M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patilankhuleni Ambuye. Lero limene ndi lachitatu pa 28 February 2024. Ndipo mawu uno lero Ambuye Yesu akuneneratu kachitatu zakufa ndi kuuka kwake. Atawafotokozera ophunzira ake koyamba zonena kuti iwo adzaphedwa komabe adzauka kwa akufa, ophunzira aja sadachivomereze ayi, sadachilandire ayi, komanso sadamvetsetse. Lero Ambuye Yesu akubwereza mpaka na ulendo wa namba 3. Ndicho chonena kuti tonsefe timvetsetse imfa ya Ambuye athu Yesu Khristu. Kuti kodi imfa ya Ambuye athu Yesu Khristu ikundiphunzitsa chani moyo mwanga ngati Khristu? Imfa ya Ambuye anu Yesu Khristu ikuphunzitsa chani nanunso mmoyo wanu wa Chikhristu? Ikamatha nyengo ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu, imfa tikhale tayimvetsa, imfa ya Ambuye tikhale tayimvetsa, komanso idzatibalire zipatso zochuluka. Lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la mneneri Yeremiya mutu 18 kuyambira ndime ya 18 kulekezera ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amelai Khoma kuchokera ku mphakati wa St. Joseph, St. Paul's Outstation, Girime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 20 kuyambira ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Adani a Yeremiya anchitira chiwembu. Yeremiya mutu 18. Anthu ena anati, tiyeni tsono tipangane zoti tinchite Yeremiya. Ansembe otisogolera tidzakhala nawobe. Tidzakhala nawo ndithu anzeru otilangiza, ndiponso aneneri otilalikira mawu a Mulungu. Tiyeni tipeze zifukwa zomuyimbira mlandu, ndipo mawu ake tisawasamale konse. Apo ndidapemphera kwa Mulungu kuti, inu chauta mundimvere. Mumve zimene adani anga kunena za ine. Kodi choyipa chingakhale dipo la chinthu chabwino? Komabe andikumbira dzenje. Kumbukirani kuti paja ndidabwera kwa inu kudzawapempherera kuti muleke kuwakwiyira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yesu aneneratu kachitatu zakufa ndi kuuka kwake. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu ankapita ku Yerusalemu, adawatengera pambali ophunzira ake 12 aja. Panjira adawawuza kuti, tilitu pa ulendo opita ku Yerusalemu. Kumeneko Mwana wa Munthu akaperekedwa kwa akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo. Iwo akamuweruza ndi kumgamula kuti aphedwe, ndipo akampereka kwa anthu akunja. Amenewo akamchita chipongwe, akamkwapula, nkumupachika pa mtanda.
koma mkucha wake iye adzauka kwa akufa. Pambuyo pake mkazi wa Zebedeyo adadza ndi ana ake kwa Yesu namugwadira kuti ampemphe kanthu. Yesu adamufunsa kuti, amayi, kodi muli ndi mawu? Iye adayankha kuti, ndimati mulonjeze kuti mu ufumu wanu ana anga awiriwa adzakhale wina kudzanja lanu lamanja, wina kudzanja lanu lamanzere. Koma Yesu adayankha kuti, simukudziwa zimene mukupempha. Kodi inu mungathe kumwa nawo chikho cha masautso chimene ndikudzamwera ine? Iwo aja adayankha kuti, inde tingathe. Apo Yesu adati, chabwino mudzamwa nawo chikho changacho, koma ineyo sudindo wanga kusankha munthu kuti akhale kudzanja langa lamanja kapena kudzanja langa lamanzere. Atate ndiwo adzapereke malo amenewa kwa amene Atatewo adawakonzera. Pamene khumi ena aja adamva zimenezi, adapsera mtima abale awiri aja. Koma Yesu adawayitana ophunzira akewo nawawuza kuti, mukudziwa kuti olamulira amadyera anthu awo masuku pamutu. Akuluakulu awonso amaonetsadi mphamvu zawo pa anthu awo. Koma pakati pa inu zisamatero ayi. Aliyense ofuna kukhala mkulu pakati panu akhale mtumiki wanu, ndipo aliyense ofuna kukhala mtsogoleri pakati panu akhale kapolo wanu. Chitani monga mmene adachitira Mwana wa Munthu. Adabwera osati kuti ena adzamtumikire ayi, koma kuti iyeyo adzatumikire anthu ndi kupereka moyo wake kuti awombole anthu ochuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndimene zimayendera ndale za Malawi muno, tingathe kunena ndithu kuna kuti tikuyandikira nyengo ya kampeni imene zipani zosiyanasiyana zimachita misonkhano yokopa anthu, kumawawuza fundo za chipani chawo zimene iwo akuyembekeza kunena kuti adzachite. Koma of course tingathe kunena kuti Malawi we are always in the campaign period. Nthawi zonse timakhalabe mu nyengo ya kampeni, kudangotsalira amegi kuti adzangopanga declare kunena kuti every day is a campaign day in Malawi. Every year is the year of campaign in Malawi. Chifukwa chonena kuti zimene timachita nthawi zonse zimachita kuonetsa kunena kuti sitikufuna kupititsa patsogolo chitukuko ayi, koma chidwi chathu chili the next election. Chidwi chathu chili pa chisankho chimene chikubwerachi, kunena kuti kodi anthu adzandisankha, anthu adzandivoterenso ndichite chani, ndauze chani, anthu kuti adzandivoterenso ndauze chani, osati kuti ndichite chani ayi. Pamene ife tili pafupi kuyamba nyengo imene ya kampeni, pamene anthu amauzana zabwino zokhazokha, lero timafuna taone Ambuye Yesu ngati munthu wandale. Koma tikaona Ambuye Yesu ngati munthu wandale, funso ngomazifunsa kuna kuti kodi Ambuye Yesu was he good at campaigning or he was bad at campaigning? Kodi Ambuye Yesu amadziwa kupanga kampeni mmene achalume amasiku ano mu dziko mwathu muno, azimalume athu amachitira kampeni yawo? Amatiuza atu zinthu zabwino, amatipatsa tu chiyembekezo, koma kodi Ambuye Yesu akukwanira, akufikapo? Tikuona kunena kuti Ambuye Yesu ali ndi strategy yawo yopangira kampeni, ali ndi njira yawo, ali ndi ndondomeko yawo yopangira kampeni. Ambuye Yesu akubwera ndipo tikumva kunena kuti akuwayitana ophunzira ake aja 12 aja, nkuyamba kuwawuza kuti tikuyamba ulendo opita ku Yerusalemu, kumene Mwana wa Munthu akaperekedwa m'manja mwa adani, akamugwira, akamukwapula, akamuzunza, ndipo akaphedwa imfa yake yapamtanda. Kungoona zimene zizi, definitely tingatona kuti ndizopereka mantha kwa ophunzira, sizopereka chiyembekezo, sizopereka chikoka ndi mmene timawadziwira anthu a kampeni. Mwina amayenera notsopano kutengawo awike monena kuti aonetse kunena kuti ngakhale akazunzidwe inde, koma akita samafa iyayi, kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu akapambanabe. Koma kodi Ambuye Yesu pamene akunena zowawa zawo, pamene akutsogoza mavuto amene iwo akakumana nawo, akuyamba ulendo
opita ku Yerusalemu ndi ophunzira ake. Nchifukwa ena akusankha njira imeneyo wauza anthu chilungamo. Lero chimene ife tikuphunzira mu uthenga wabwino wa lero kuna kuti Ambuye Yesu akufuna kuti ayende ndi ophunzira ake, ayende ndi anthu amene amamutsatira mu mtunda wautali, ayende nawo nthawi yayitali, ayende nawo zaka zambiri. Ndi chifukwa chake akuwauza chilungamo. Phunziro lathu loyambirira limene ife tikulipeza mu uthenga wathu wabwino ndilonena kuti walking with a lie is the easiest way of ending a journey. Kuyenda ndi bodza ndi njira yokhayo imene ili yayifupi, ndi njira yokhayo imene ili yophweka yothetsera ulendo wanu. Tikuona kuti Ambuye Yesu akuwauza chilungamo cha zowawa zimene azikakumana nazo, cha mavuto amene azikakumana nawo, cha masautso amene azikakumana nawo, kuti akamakakumana nawo asamakadabwe iyayi kuti kodi izizi ndezitiso. Lero moyo wathu wa Chikhristu ngati tikufuna kunena kuti tiyende mtunda wautali, tisayende ndi bodza ayi, koma tiyende ndi chilungamo, tiuzane chilungamo. Moyo wathu wa banja ngati tikufuna kunena kuti tiyende mtunda wautali, we should not walk with a lie. Tisauzane bodza ayi, koma tiuzane chilungamo, ndipo tidzayenda mtunda wautali, tidzakhala zaka zambiri pa moyo wathu wa banja. Ngakhalenso moyo wathu wa ndale ngati tikufuna kuti tiyende mtunda wautali, kuti anthu ativotere nkudzativoteranso, we should not walk with a lie, but we should walk on the truth. And tiyenda mtunda wautali, tiyenda zaka zambiri. Akuvoterani nsoni, ulendo winanso adzakuvoterani nsoni, chifukwa kuti ndinu anthu amene manena zinthu zimene zili zoona, chifukwa kuti ndinu anthu amene manena zinthu zimene zingathe kuchitika, chifukwa kuti ndinu anthu amene mwamanga utumiki wanu, utsogoleri wanu, ndale zanu pa chilungamo. Lero ndo masiku ano ngati mabanja akulephereka ndi chifukwa chonena kuti amangidwa pa mabodza. Ndiwe wekha palibenso wina ukuchita kudziwa kuna kuti alipo mulungu odzadza sokostaso. Akadzawazindikira amene aja sizidzapitirirapo, zidzathera pomwepo. Walking with a lie is the easiest way of ending a journey. Ngati zipani za ndale masiku ano zimalephera kuvoteredwanso mu mboma, chifukwa chonena kuti zimabwera nkuwalonjeza anthu zinthu zimene zingachitike, kuwalonjeza anthu kunena kuti awatengera ku Singapore mwachitsanzo, kuwalonjeza anthu kunena kuti awatengera ku Kanani mwachitsanzo. Walking with a lie is the easiest way of ending a journey. Anthu auzeni chilungamo zimene inu mungathokwanitsa. Akazi anga inetu zimene ngatokwanitsa kunena kuti ndizikupatsani pamwezi paja ndalama yonena kuti muzipitira ku barbershop, azikakumetani bola nadzikuikaniseda. Osati tikadzangokwatirana kuti iwe uzikangopita ku saluni nthawi zonse. Zikakamanda kuchitika zimene zija banja likalepherekapo. Ndiye phunziro limene ife tikuphunzira mwa Ambuye Yesu. Sakufuna ayende nawo ophunzirawa koma ulendo umangidwa pabodza ayi, akufuna ulendo umangidwe pa chilungamo. Ulendo wanu wa banja umangidwe pa chilungamo. Ulendo wanga wa usembe umangidwe pa chilungamo. Ulendo wanga wa utumiki umangidwe pa chilungamo. Ulendo wanu wa ndale umangidwe pa chilungamo. Ndipo mudzayenda mtunda wautali ndi zaka zambiri. Ngakhalenso mipingonso chimodzimodzi tikadzangoyamba kuwanamiza kuti muboleza. Anthu kumaona kuti chaka chikutha sanaboleze, chaka chinanso sanaboleze, iyi COVID wabweranso, malo moboleza ali muchipatala. Mpingo umenewo kaya ndi ministry sudzapita patsogolo. Anthu auzeni za mtanda wa Ambuye Yesu, anthu auzeni za mavuto amene angathe kukumana nawo chifukwa cha Chikhristu. Nthawi yomweyo akuzindikira kuti Mulungu ndi wamphamvu. Chifukwa chonena kuti mwamanga utumiki wanu pachoona, utumiki umenewo udzapita patali, usembe umenewo udzapita patali, banja limenelo lidzapitanso patali. Kenaka chinanso chimene ife tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino wa lero ndionena kuti amayi ake ana Zebedeyo, mkazi wa Zebedeyo, akubwera tsopano kudzawagwadira Ambuye ndi kuwapempha kuna kuti Ambuye bwanji ana angawa wina akakhale kudzanja langa lamanja, wina kudzanja lanu lamanzere. Zimene Ambuye Yesu anali kukambirana zinali zokhudza iwowo Ambuye Yesu ndi ophunzira awo kuti tsopano tikuyamba ulendo opita ku Yerusalemu. Tsono nkumadzifunsa kuna kuti tsono nanga mkazi wa Zebedeyo zamukhudzira pati? Wangozilowereratu munthuyu. Mkazi wa Zebedeyo tu wangobwera nkuzangolowerera zinthu zimene sizikumukhudza. Chimene ife tikuphunzirapo china nchonena kuti moyo muno not all good people are good for your ministry, and not all good-willed people are good for your ministry. Si anthu onse amene amoneka kuti ndakufuna kwabwino amene ali ofunikira mutumiki wanu. Chimene muyenera kudziwa
alipo anthu ena ake amene ali ndi kufuna kwabwino kumene kusali kwabwino. Nzeru za mkazi wa Zebedeyo sakudziwa chimene akupitira ku Yerusalemu, sakudziwa cholinga cha ulendo opitira ku Yerusalemu, akubwera nkuzamba kupempha maudindo malo mwa ana ake. Nanunso mudzakumana nawonso anthu oneka ngati abwino koma ali asakufuna kwabwino. Nanunso mudzakumana nawonso anthu amene amakhudzidwa ndi zinthu zimene sizikuwakhudza mu nsembe wanu. Mudzakumana nawonso anthu amene amakhudzidwa ndi zinthu zimene sizikuwakhudza mu banja lanu. Mudzakumana nawonso anthu amene amakhudzidwa ndi zinthu zimene sizikuwakhudza mu mphakati wanu. Mudzasamale nawo amenewa, chifukwa angathe kusokeretsani, angathe kukupempherani zinthu zimene inuyo mwina sizikugwirizana ndi ulendo wanu. Ulendo uda akupita ku Yerusalemu, kumene ayina ukaphedwa, kumene ayina kukazuzidwa, koma wina wambakala upempha ulemerero. Mu nsembe wanu aliponso anthu ena adzabwera ngati mkazi wa Zebedeyo, nkupempha zinthu zimene inuyo simungathe kupereka. Osapereka ayi, chifukwa akukhudzidwa ndi zinthu zimene sakuyenera kuti ziwakhudze. Ulendo wanu, you have to define your own journey. Mu Chikhristu chanunso aliponso anthu amene adzaoneka kuti akukhudzidwa ndi moyo wanu. Don't entertain them, they are good for nothing. Iyendani ulendo wanu amene wasiye. Moyo wanunso wabanjanso chimodzimodzi, alipo anthu ena amene adzakhudzidwa ndi moyo wanu wabanja umene sizikuyenera kuti ziwakhudze. Anthu amene adzalowerera zinthu za banja lanu zimene sizikuyenera kuti sayenera kuti alowerere, amene mudzawasiye, osadzawamvera ayi. Akusokonezerani ulendo wanu ndi amuna anu, akusokonezerani ulendo wanu ndi akazi anu. Dzulo timamva kuna kuti kunali ndewu ndi tabwera kuna kuti tidzakuoneni, komanso china muganize bwino, mwina kuli bwino kungochoka mu banja lino. Ngati imafuna kuna kuti anthu adziwe za ndewu yanu, munakamenyana na panja pa gate kapena panja pa nyumba. Koma ngati mamenyana na nyumba, mafuna kuti anthu asadziwe, they should not advise you kuti uchokeko ku banja. Remain there. This is your journey and your husband. This is your journey and your wife. Alipo anthu ena ake amene adzakhudzidwa ndi zinthu zimene sakuwakhudza, ndi azimayi ndi akazi a Zebedeyo. Alimonso mu moyo wathu wa banja, alimonso mu nsembe wathu. Tikuona kunena kuti ena aja adamva kunena kuti amayi yawo a Yohane ndi Yakobe anapita kukapempha maudindo. Atani aja anakhumudwa, anawagwira anzawo aja kunoti ayambiranji kupempha maudindo. Sadafike tu mulemerero, koma anthu ena amba kukhumudwa kale. China chimene ife tikuyenda kuti tiphunzire, mukadzaona agalu, mukadzaona ayimbwa akukangana, palibe china chilichonse, osadzayesera kuwapatsa nyama, chifukwa mukadzango wapatsa nyama adzakhadzulana. Anthu awatu ayamba kukangana, koma palibe ulemerero sudafike, koma anthu ayamba kukangana. Nthawi zina zake moyo muno timalepheretsa kuna kuti anthu atipange trust, chifukwa cha ndewu zimene timakangana, palibe china chilichonse. Anthu simunalowe muboma mwamba kukangana kwa opposition. Mukadzaona anthu amene ayamba kukangana, palibe china chilichonse, osadzayesera kuwapatsa nyama, chifukwa adzaphana. Simunakolole munda koma mwamba kukangana pa banja. Mulungu sakakupatsani zaulere, chifukwa akangopatsani zaulere muphana ndi zaulere zimenezo. Nthawi zina zake zaulere zina timazipangitsa kuti isapalikedwe kwa ife zikali kutali, chifukwa yonena kuti lamba kale kukangana panopa. Mukadzaona agalu ayamba kukangana, palibe china chilichonse, osadzayesera lompang'ono pomwe kuwapatsa chakudya, kuwapatsa nyama, chifukwa mukadzangotero adzaphana. Osakangana palibe china chilichonse, ngati mmene akuchitira ophunzira Ambuye Yesuwa. Kenaka chinanso chimenenso tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino, kunena kuti anthuwa wina aliyense payekha anali kufuna mphamvu. Amayi anawa akufuna mphamvu kwa ana awo. Iwonso amenenso akwiyaso akufuna kuti nawonso akhalenso ndi mphamvunso. Koma pamene amayi awa amakapempha ulemerero wa ana awo kwa Ambuye Yesu, samadziwa kunena kuti mpamene akukaonetsa ma weaknesses yawo, mpamene akukaonetsa zofoka zawo. That's the tricky part about power. Power is an interesting animal. The more power you chase, the weaker you will become. Akuti mphamvutu ndikanyama kodabwitsa, tikamazifunafuna mphamvu ndi pamene zomveso timambaso kuonekaso kufoka kwathuso. Amayi awa amakafuna mphamvu za anawo, samadziwa kunoti kumene koko akukazionetsa kuna kuti ndinofoka mmakonda maudindo mmakonda mphamvu. The more that you chase power, the more weaker that you will become. Ife tikamafunafuna maudindo tidzadziwe kuna kuti pamene timaonetsera zofoka zathu, pamene ife timakhala nofoka, anthu adzachita kukupatsani udindo.
osadzayamba kumanamizira kunena kuti ndi anthu akumudzi amene akufuna uyahayi ukufuna ndiweyo. The more that you use power, the more weaker that you become. Osalola kunena kuti mphamvu tichite kudzifuna ayi. Koma Mulungu yemweyo amene amasankha atsogoleri monga amene timamvera pa Aroma mutu 13 vesi yake ya 1 akatisankha ife atsogoleri, utsogoleri wathu udzakhala utsogoleri umene tugawana ndi Ambuye Yesu. We should always remember that power is an interesting animal. The more power you chase, the weaker that you become. Osachita kusakasaka mphamvu za dziko lapansi, koma ziloleni pamene anthu akusankhani. Amen. She